Karom nilimen ke donbar terang nili pine la 2018 and 19 aningkan lang dak AUDCSU president lo nilimen donbar terang la nitum pini la dak Jepang room aso Jepang room ke nilitum kenang sot ajoni khai ilum indigenous asofan nangkelang rem laso jonis nangkelang rem ku nitum nilitum teklong dak nilitum khai nilitum mitha khai indigenous people Jona Singh Rongpi alang phan alang ningkan keblo lab attendance physics department alang kam choklen alang sta alang phan ge permanent post ahu kipiji hut banga alang phan permanent post pipe det si kaprek jointo sarkar bengal khai Bengali kai alang leng phan office lason ben alang phan si directly pidet so alang bangke inut English department lo barrier tot pining litum dak kejitong dak litum Jepang room pining litum protest laso agitation kideng a motive only motive le justice for Jona Singh Rongpi han ke justice piwek nang po lapen immediate cancel determinations of the post of lab attendance in physics department jo physics enge suit and justice to the physics department physics student han jen litum non labang so jong si litum non le jong si thute polite litum ban khai litum karbi khai tuman ke payu pensi nang dong rubi ason si litum non chiteklong lo ne lasi non litum jong si karbi tum non la dak Jepang room pen ching turben la solam jong si chidan de bote pini ke lab attendance pinap ko people ni pinap ke itum dak imen jong da imen na abidet pone pini la sugo che phere pen sin litum pini dak objective lo la pen pinap jong si dak positive result mesen a result lang pipe poloten ni litum non la so gate ke no pinap the entrance do stamin to entrance pa do ni det po vc wangwe tik tak ni tum dak la so gate bon ver po